Hello, nyob zoo me, hnub no kuv lug txug tus YouTube na. Kuv yuav ib qhov video los thi noj mis too li tus swb no, kua txob no na. Noj kua txob no, yog tias nej pom kuv daim video no hab thiab zoo ces thov nej pab like thiab đăng ký ntawm qhov liab liab ko hab, nias txog ntawm qhov liab liab ko tas mas nws muaj ib lub tswb, nias ntawm lub tswb ko thiab na. Hab yog nej cov phooj ywg xa rau ib tsoom phooj ywg Hmoob tau xauj thiab os. Lub kua txob lub no. Nej puas pum zoj? Leej twg noj mis tau swb ces noj lub kua txob no na. Tsis tau ka, puas tau tag. Như kiểu hôm trước đi thi học sinh giỏi luôn ấy. Koj tua lub lub pag li lug ko xwb li xwb. Tau, tau ka. Npaj sab na. Ib, ob. Hais lus Hmoob xwb mas, hais lus Hmoob xwb. Es nyob ntawm me xwb mas me no cas no mas. Tau ka, ib, ob, peb, no. Kua txob tias. Xob ntuav, xob ntuav. Tsis muaj. Tig ntsej muag tua xob mas. Hauv kub xwb, yuav tuag tag. Nws chạy mà im đấy chứ. Ăn xong á. Ăn xong á. Tau no txob ntawd. Yog ntev tau no txob. Tsuas no tas ko liab mas. Lub kua txob tsis tau koj. Yog no tag nrho tsev. Tsis teev na. Ntuav peb zag rau tais me tau. Dlav yuav nram qaab lauj. Noj txhua txhua tes koj xyaw le. Yog tus noj ces tau txij luag li. Ces kav kua txob tog koj. Sau ntev ntawd yeej tau. Nyob twj ywm, nyob twj ywm, txhob lawm. Txhob txaj na, tiag, no, tsis teeb yog kheej hab lus. Noj dlav xwb. Kos kav li pob. Tau. Tsis leej kos kheej na. Tau yuav muaj tej txais npias yog nuav hauv. Yog, tsis cas. Kav. Koj kwv noj, koj kwv noj mov noj ntsuas noj ntsuas. Ntxwm tes nis pab ces kuv yeej swb. Kav txwv neeg yawg dlav. Kav mas txwv neeg yawg dlav. Kav mas, nws tias yuav swb lawm. Xav no cas no mas nqos kheej ntshai yam plab. No, mas noj mas thiab yus noj tau cas yus noj cas tab yuav tag nrho lub kua txob li. Kav mas. Txhais tes, txhais tes, nyob ntawm txhais tes. Kav mas txwv neeg yawg dlav. Zus mas, zus rau di lug yog txhais txog seb. Xob ntuav, xob nti pov, xob nti pov, yog nti pov, yog nti pov, yog nti pov puas yog? Koj muab nti pov tiag lawm. Nqos no dlaag luaj. Koj nqos tag tag los puas koj nti pov lawm. Tuaj mus zoo yam kuv hab noj hauv. Yog li. Ua cas xwb, has lus rau suav dlawg nug. Los ua cas ua li puas txwm? Has lus suav dlawg nug mas. Kav mas. Lần đầu tiên tôi làm clip đăng lên YouTube. Has lus Hmoob xwb mas. Không, nhưng mà tao không biết nói tiếng Tes cas tes cas li. Des, cas puas ntxwm? Puas ntxwm? Los. Es tab koj no, koj no koj paub mas hais lus peb nug. Puas ntxwm? Ntxwm los tes cov no dlej lub na. Los. Es koj twb los tsis ntxwm ces cov no dlej mas. Le xwb kuv muab daim video no ntseg no na. Ntseg no es, yog tias nej pum haib no tes pab like, xa rau sawv daws tau saib, thiab nias qhov ntawm ib sab liab liab ko, nias qhov ntawm lub qhov liab liab ko nws muaj lub tswb ntawm ko thiab. Nias rau ko tau thaum tias kuv tshwm video tes nej haj yog tus thaij thaij pom na. Bye bye, peb mam sib ntsib dua, bye bye.